Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Alona at taga Mountain Province. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Narigat ti agragsak no ammom nga daaglidliday. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Alona. Dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Agyaman na kalwa na ha? Tas sinungbatan nakmutlaangan. Nabayag ako nga agar-aram kan ka. Italang a 4th year high school tayon. Sanak sinungbatan. Wan, kat maragsakan na. Tagpada nga universidad ti kayat ta pagadalan inton college tan. Kaya ta sa unday ta, saan tantong agsinay ti pagadalan? Talaga ka di adesidido ka ni tikin na maestrang alaem? Wan, dahi ta ti kurso akayat ko. Kat sika, talaga ka di a nursing ti alaem a kurso? Wen, iso ngamin ti kayat ni mama. Kan kayat ko maten. Ada ko may bagak kada kayo, mama, papa. Anya day ta. Amo yumot anabayagan ang nagar-aram kanyak ni Jason. Kat, sinong bata kon? Amumat asaan kami akontrakan ko, ana iha. Tamamo mi ti pamilya nagkapon na. Ngam oray no saan mi nga iparit anadan kayo iti relasyon. Amuyo kumati limitasyon nyo. Kan aramidan nyo nga inspirasyon ti tunggal may sa kada kayo. Wan, mama, ikarik day ta kada kayo. Saan kayo amadanagan? Tadyak tupulos baybay anti panagadal ko. Rumbang laeng. Kaya ibagamatan ka ni Jason. Tanwad na oras na umay pumasyar dito'y balay. Takayat mi akasarita. Sige, papa. Ibagaktukan ko, ana. Kung nagtumet, kayat mo ni Jason. Uy, sinong batang gaya man? Mukha ano pa yung umadanin ti graduation tayo? Isumati pa nang sungbat mo kan kuana? Di ka sanon, agin na dayaw kayo umatlaang numalpas ti graduation? Saan? Gaputa itimot la universidad a pagadalan na, ti pagadala. Uy, kinamaistra ka di mat akas kadata ti alaan na? Saan? Nursing ti kayat na a course. Uy, mayat angarun no kas tagayam. At danto pagpaagasak, num heartbroken nak. Hoy, sika talaga, puro kakalukwan. Kasano nga rod, no siyak tumat ti ma-heartbroken? Uy, day tayo bagbagam ti kalukwan. Namnamaam ka di, asaktan na ka ni Jason? Saan? Saan tama ibaga ti mapasamak iti masakbayan? Saan mat sigurong agloko ni Jason? Ta close friends dagiti parents yo. Sa bagay, kasta nga agpaiso. Papa, mama, ingkuyog ko ni Jason, kas kinunayo. Agmano ak tito? Kasyan na ka ti Diyos, barok. Agmano ak tita? Kasya na ka ti Diyos, iho. Ala, agtugaw ka. Tadda kayat ko apagsasaritaan tayo. Sige, papa. Ibagayo laang, noon niya ti kayat yung ibaga. Iho. Amo ka din dagiti dadakal mo, ti relasyon yo ka ni Alona? Wen tito? Saan damat akontra iti relasyon mi kina Alona? Kayat damat ni Alona para kanyak? Oray ni Alona, naibaga namatan kada kami, ti maipapan kada kayo. Katima ko nami, babae ti anak mi, iso aprotektaran mi. Saan da kayo aparitan iti relasyon yo? Nganti pakpakaasi mi, amuyo kumati limitasyon yo. Agadal kayo kumapay nga umuna. Di kay madanagan, tito. Irespetok ni Alona. Kan napagsaritaan min day ta abanag. Agadal kami pay nga umuna. Nasayaat nga rugno kasta. Day talaeng, tikayat ko nga ibaga kada kayo. Ay, no, excited ako niti graduation tayo intun bigat. Kamaudyanan na, nalpasan ti upat atawan apan nag-eskwela tayo iti high school.
At data yung iti college. Ay na, katinton malpas ta iti college. Agtrabaho tanton. Husto ka. Katsapay ko tada na pintas agasat para kadata iti masakbayan. Ay sos, sikapay matabalidiktoryan mi? Iti dayta kinasirib mo. Natural. At agur-uray ang napintas agasat mo. Uray mat da kayo ka ni Jason. With honors kayo. Iso nga uray da kayo. At damat na pintas agasat yo. Uy, sapay la kumagayam. Basta think positive. Kablaawan da ka iti panagturpos mo, iha. Kablaawan da ka, iha. Thank you, Papa. Mama. Congratulations! Congratulations matkan ka, Jason. Congratulations, Jason. Thank you, tita. Iho, ayan da papakan mamam. Imunadan, tito. Agdardaras lang amin, taado kano ti sumangpat a bisita mi. Kasta, ala nga rod. Alaan da kayo iti litrato, sakbay nga agsisina tayo. Mabit lang, Papa. Ayabak langan ni Tino. Taalaan na tayo ti retrato. Kaya't ko nga upat tayo. Hoy, makapay stress matgayam ti kasto a kurso. Nagado ti araramiden. Agramid iti lesson plan. Sakit, ay na, nagano a project. Kat anya ti ekspektaram, amin a kurso, narigat, awan tinalaka. Sa bagay. Aywan. Nabayag akayat ko nga ibagaday toy. Hanggang maliplipatak ngamin. Awan ka di madlaw mo iti boyfriend mo? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Saan ka di pa yan nagbaliw ka? Kas ka di pa ila iti sigod? Wanmad. Sukunan kan itulod nakpay, babaan iti motor na. Okay. Amang ano siya lang tinagkamali. Apay? Apay akasamot ng tidamdamagam kanyak. Ngamin, adda babae akanayon ko ang makita akakuyog na. Ang, adudang agkukuyog. Amang ano barkada na lang dayjay. Isumati kanayon na nga ibaga kanyak. Ado kano ti ka-close na iti klase da. Uray siyak, makitkitak mo ti bagbagam akakuykuyog na. Ngam aduda mo't ngagkukuyog. Pasaray ngamin makitak, aday jay ababae ti kaabay na. Kasla super close damet. Sika talaga. Amang ano sa balila ti panangipapan mo. Ngam di ka madanagan. Saan pa'y ang nagbaliw kanyak ni Jason? Maragsakanak. Tadatan iti maudi ato kat ti koleyo. Dandanitan magaw at dagiti arapaapta. Inton addaan tanton iti trabaho ng agpadpada, agkalay satan tumeten. Oray siyak mat Jason, maragsakan na. Taging gayta, natibkarlata ti relasyon ta. Uray manon atawan nga agayan ayat ta. Gaputas si kati babae akayat ko amakaden na iti tong palbiag. Awanin sa bali. Ay, nagmayat matan adan ganda kita balikas. Uray siyak, si kamo ti lalaki akayat ko amakaden na iti tong palbiag ko. Kat, agyaman nak tain respeto nak iti kabayag titawan a panagayan ayat ta. Kayat ko anadalusak, inton agkalay sata. Kasta ti panagayat ko ken ka. Si sasagana ak nga aguray. Kat agyaman nak iti dayta panagayat mo, Jason. Agpakadakin ka, ha? Anda uting mi kadagiti kabarkadak. Selebrasyon, ken siyempre, maudin apa nagkikita mi. Ta sigurado, bisin ton titunggal may sakada kami. Overnight da ito yung outing mi. Ag-swimming kami. O sige, palubusan ka. Ngamagan-anat ka, ha? Amumat, kaaduan ka dagiti madisgrasya kat dagiti ka-graduate. Saan ka amap-mapan iti adalam, nang runa no nakainom kayo? Agan-anadak para ken ka. Di ka madanagan. Da kayo, awan ka di mati outing nyo, kadagiti kabats mo? Amumat anitino laang ti ka-close ko. Husto kanya kung ti may salaang agayam. Saan namin anaruam ang makibarbarkada. Ada tungtungan mi kanitino, amangan kami iti restaurant,
No saan abisi ti tunggal may sa kada kami. O sige, basta pakaamuan nak, no kaano kayo arumuar. Oh, kumusta ti outing niyo, Jason? Naragsak ka din matlaang? When? Oh, apay nga roda kas ti langam. Kaslasaan ka mat naragsak. Nabanugak la siguro. Aginana ka nga rod. Amo mati sumaro na maaramid. Kasapulan ti ag-review para iti board exam. Masapul ang makapasata nga agpadpada. Sige nga Roden, agawid akon. Talaga na bambanugak. Apay nga takas dyan ni Jason. Ada nagbaliwan na, manipod si Murot iti outing da. Kasla ka na yun ang maikulkulang. Kan saan mo tan ang matagtagari? Ay kat damagam Kanayon ko mat adamagan. Ngam awan mo ti maibaga na problema na. Ngam amok ni Jason. Saan mo tasigod akas jay? Ay, no kaano amadama ti review tayo para iti board exam. Ay, kasta pay. Ay, amang ano saan ang makapasa, no kasta? Isungaro ti pagdandanagak. Di namat ngamin ibaga ti problema na, tapno matulungak ko ma. Ay, amangan mat no ada ilimlimad na kan ka. Ha? Anya kumangay? Ay, dahi ta titakwatam. Nakaragragsakak mama, papa. Agpada kami anak kapasak ni Jason iti board exam. Congratulations, iha. Congratulations, iha. Agyamanak mama, papa. Adawis dagiti dadakkel ni Jason. Mangan tayo iti restaurant. Celebraran tayo ti baligyo adwa ka ni Jason. O sige, di mapantayo. Nasayaat mo't daytoy apanangawis da kada tayo. Tapag tutungtungan tayo mat kuman ti may papan kada kayo. Saan mi pa'y pagtungtungan dayta ka ni Jason, mama? Diyak amuno anya ti plano na. Ala, urahin tayo latan. Nga isuda ti umuna nga agsao. May papan kada kayo ka ni Jason. Wan, papa. Sabali ngamin ti madmadlaw ko ita ka ni Jason. Diyak amuno anya ti problema na. Kasla ka na yun nga awan iti bukod na panunot. Umuna kami nga rudin nga agawid, iha. No saan mo pa akayat ti agawid? Wan, papa. Apay ngamin, adi mo pa'y kayat ti agawid, iha. Imunan ang agawid da Jason kandag iti dadakkel na. Adala ang orayak akayat na ti makisarita kanyak, mama. Iso nga umuna kayon. Sige nga rud, iha. Mapan kami na. Sino nga taday ito'y nag-text? Kaya't nakano ang makita. Adda ka no napatag na ibagana. Saan ko mat nga amo ka number da ito eh? Tinasayaat. Urayak latan. Naibagak mo ito na dito iti pagkitaan mo. Alona? Familiar ti ropa na kanya. Agtugaw ka? Agyamanak. Anya ti bagam? Amamuna ka di. Familiar ti rupam kanyak. Amukon. May isa ka kadagiti barkada ni Jason idi college. Husto ka. Siyak ni Alice. Kayat ka makita. Tadala kayat ko amaamuan. Anya dayta? Masikugad. Kat ni Jason ti ama. Ada na pasama kada kami, iti nagauting kami. Agbata kami, iti anak kainom. Naibagakon ka ni Jason, ti kasasaad ko. Ngam awan plano na, atakdaran ti sikog ko. Nasakit deti para kanyak. Ngam adamot ka malik. Amukmat nga ada kaayan-ayat na. Ngam tinutupak pailangan. Sorry, Alona. Ngam saan kayon ariribukan? Sumuruta kadagiti dadakkel ko iti abroad. Kat ijayan ang padakkelak ti anak minto ka ni Jason. Pakawalan na kalona. Saan ko ngayong gagara ti amin? Nakainumak. Nasulisugak. Saan ko nga ayayatan ni Alice?
Si kalaang ti kayat ko amakadwa iti tungpal biag. Nagsakit tayo ito'y para kanyak, Jason. Ngam kasano nga agragsakak. No amukmot nga darumbang atak daram. At least, awan pa'y tinapasamak itinagbaetan ta. Ngam kasanumot na dya babae. Babae akmot, Jason. Amok no anya ti marikrik nana. Isa pang nga asim takasaum tinasikugam. Kunana asumurot kanon kadagiti dadakkel na iti abroad. Kasaum iti nasayaat. Tapno saan na nga ipanaw ti agbalintong nga anak yo. Da Jason kan Alice tinagkalaysa, Mr. Lonely. Nasakit man tinakam ko, ngam inaklon ko asipupuso ti amin. Kinunak iti bagik, nga amangan no saan kamin tumetlaeng anaragsak. Amangan, no saan tumetlaeng anatal na, ti panunot ni Jason. Taam muna, nga inabandona na, ti putot na. Adak itan dito'y abroad. Kat nakabiro kak, iti foreigner, anang ikallay sa kanya. Kastan, kat agyamanak. Tuy pagayam mo, Alona. Alona, pagayam ko, natanuk ka nga agayat. Takinabailam nga in sakripisyo, ti panagayat mo kini Jason, para iti nasikugan na. Ket kablaawan kamet, tanasara ka mon, ti lalaki, aparakan ka. Bueno papagayam, ingkay nanggigan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad, itinagan nga Alona, at taga Mountain Province. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.